Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
Dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan at sinisubok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmigan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi ba na ako gwapo?
Hindi ba ako gwapo? Servisyo, asin refund. Servisyo, asin refund. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Tuason, kay Chairman Jodeline Calyo dyan sa Labnig, kay Coach Monel Calyos, ang masunod na dyan sa Siyudad Cantabaco, kay Ma'am Maria Elena Yamamoto, Ohio gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. 9 na kita kang Oktubre taon 2024. Good morning kay Cons Joan Luyon, aspirante po para BC Alkalde diyan po sa Banwaan kang Malinao. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan mga pigpapaabot man po ni Digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, October 9. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Kiringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri. Wara man po kay bang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Naman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan. Parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang na siya po ang nakakaaram po kaya. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bahala ka na tabi, Lord ha. I-guide mo po kami kang samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala sa samuyang kapwa, asin magiging po sa saimo. Patawad na po kami, Lord, kan samuyang mga kasala. Tao lang po kami, tao lang. Nagkakasala. Ngani dahil madaki perpektong tao. Agabos man niya kita nagkakasala. Kaya patawad na sa natabi, Lord. Amen. Thank you, Lord. We love you, Lord. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutan na tabi ini. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide.
Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuo, sabay dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang membros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit, asin bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Sinripat, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Sumbutan sa Bicol Net TV. O di officialmente natabi mga tugang na nagtapos kasuod na alas 5 nin pagkahapon so pagfile po kang mga sertipiko di kandidatura. Para po duman sa mga may plano, mga aspirante para po maging leader kan sa tuyang mga banwaan, mga lugar. Kumusta tabi so mga pagfile po nindo? Ano po ang mga eksperyensya? Ano po ang reaction kan tao? Tagari sa pagfile pa sa nagkang CO si Tabi Mamsel Nolasco, mamamati mo na ano ba ang sitwasyon? Mangganahon bakit o daig? Pagfile pa sa nagkang COC, mahiling mo na sa imong mga suportadores. Kaya kasuod matabi so last day kang pagfile kang COC, may mga ibang lugar tabi digdi sa probinsya kang Albay, may mga nagkakatrapik-trapik. Dakulon sa mga suportadores na yaon po sa luwas kang opisina kan Comelec. Nagpapahiling po kan sa indang pagsuporta sa indang mga kandidato. Kaya ngaya duman pa sana mahihiling mo na kung dahil lamang kinagsuporta man lamang sa imo. Gari maluyang pagmati ko. Pero kung kadakot, lalo na kung dahil ka naghakot, pagfile pa sa nagkang kandidatura tabi Ma'am Cecil, harakotana. Ma'am Mercy Torres, good morning. Kay Boss Ato Kabigaw, kay Sir Art Gomez, good morning. Yan, mahiling mo na yan. Sabi dyan nga ni sa may parting 3rd District, payaba. Kung payaba ka kan sa imong mga namamanwaan, mahiling mo na yan. Taud-taud tabi mga tugang, aramon ta sa mga nakapag-file na kan sa indang COC. May mga iba talagang ang laban so one-on-one. May mga laban one-on-one. May mga ibang lugar na igwaki mga nagkatulo, nagkaapat na magralaban-laban. So iba talaga kumbaga one-on-one. So day nangangahulugan tabi yan mga tugang ha na yan pagfile pa sa nakang COC tabi. Ja Batalyer tapos Janor Kapos. Yan naman nga pahit naman ka mo kipang sulusit. Maray nga kay ni Kons nga ki Yor kay Vice kay Kong tapos sa sulusitan nga sulusit. Nagfile na baga ngaya kang COC, tingi ka ni Sulusita. Dahil man ka mo kaya. Dahil pa ha. May mga naghapot, no rin nga ang karampanyahan. Ay dugay na.
Dugay na po ang karampanyahan sa lokal, mapon iyan, Marso 28 pa. Haloy-haloy pa. Yo, pero senador tapos party list, may inot sinda. May inot. Sa February yata nito, lato natatoday ko na nalingawan ko sa pizza. Sa February, tad reviewon ta kung rin sinda dapat mangampanya ha. So ngunyan nakapag-file pa sa nakang COC. Yo. Di at least ngunyan aram ta na kung sisay sa mga nag-file. Ano ba, mag-isip-isip man kita sa mga butante. Ano ini, makagibo daw ini nga ki resolusyon o kaya ordinansa man lamang. Yan ang dapat i-isip-isip ta. Yo. Kung puros man sa nandyan, sabi ni Sir Javier, anito sabi mo nga ni Sir Javier, puros man sa nangayan dyan pa paros, sabi mo, kung puros man sa nangayan dyan pasali, bay na. Aram mo baga, pag legislador ka da, patataw ka magibuki, mga ordinansa, mga resolusyon, para sa ikararahikan sa imong mga namamanwam. Pero kung dai ka man tatao, maano ka dyan? Ano ka man ngaya, Mr. Hulbutana? Maray baga ngaya ang sweldo dyan. Sige ngayang palpog. Orang talaga si Javier. Kagibunin do dyan palpog sa nakamo. Maray baga ngaya maging konsyal. May sweldo. May allowance, may libre pang rabas-rabas kung sain-sain. Kakapasiring nga sa Buraka. Nakaten ki seminar dahil man ki naukdan sa seminar. Tahuto nag-swimming. Orag baga nga ya. Sain ka pa. Yung mananggada di, maray na ngayon ikan magturo tambay. At least nga nagturo tambay, may sweldo. Siya yung tigasabi ko sa Indo. Ano yako? Ano nagkagiri ni buha? Anak kayo ni? Dapat may tigigibo man lamang ta sayang kang pangsweldo ta sa inda. Tayan mga pigsusweldo tabi nindang iyan, hali po yan sa satuya man sana. Kaya dapat maging wise naman kita sa pagpili kan mga kandidato, pagbuto ta. Kundi, ang nangyayari baga sa tuya tabi si Javier, pagburutuhan, magawgawang kakikinyinto, sanggatos, iyon ang nunusdos mo. Yutulos ang inunusnos mo, tamay isang gatos ngaya. Kapalit sa serbisyo sa tulong taon. Sa tulong taon sa asang gatos, pirasa na. Kaya ilingan na tabian sa tuyang mga lugar. Gari ngaya magabaton ang ubi. Gari ngaya magabaton niyang ubi na mag-asinso man lamang. Dahil po sala ta tabi mga tugang tayo sa mga binuroto ta. Ikaman ngaya, sisi man yang ibuto ta na iba. Mas maray-ray ko na ngaya ini. Puros pala. Maray-ray ko na ngaya ini kaysa iba. Kina ini. Maria Teresa Cardosa, good morning tabi Ma'am Tet. Yan tigisabi ta. Ano po ang satoya mga riparo ngunyan tabing Miyerkules? Uy, Bantob Rosary palan ngunyan adi. Pagbulan kang Oktubre, bulan kang Santo Rosario. Kundi ako nasasala narumduman ko kay ito pagpunpun ko sa broadcast. Diyan kita kay Father Kims, kay Father Kims, diyan kita sa saro na religious station, radio station. Pagbulan kay ito tabi Tianor na Oktubre, naghaharong-harong kami.
Duman tigigibo so Santo Rosario pag bulan kang Oktubre. Di pag month of October tabi Coachmunil Calyos, month of Rosary yan. Permi tabi kita mga radji. Yun, nasanan pag-asa ta. Magsarig po kita sa satuyang kagurang na. Ay nakiiba. Pala na sa to si Lord. Kay Ma'am Liz Manlapas Kapo sa Balon, good morning. Anan mga riparo tangon yan. Diyan sa siyudad Cantabaco, tabi mga tugang sa mga depektibong timbangan. Ini ang problema. Ano ini problema diyan sa siyudad Cantabaco? Siguro maski sa man na lugar na may mga tindahan, kay man siguro kang iba pigtutuyo na dayaon sa mga parabakal, kundi may kalumaan naman talaga sa mga timbangan. Minsan sa iba, ngaya talagang pigtutuyo. Pigdadaya po sa timbangan. Kansarong aldaw tabi mga tugang sa mga depektibo tabi Ma'am Joy Cargullo, Ma'am Franz Ligalario. So mga depektibo tabing mga tindahan tuloy. Depektibo man yan tindahan. Depektibo tabing mga tindahan, rinurunot o dyan po sa tubangan kang municipal hall. Tigpailing sa publiko, rinurunot nito subakho. O rinunot kang bakho, mga depektibong timbangan na kumpiskar kang dyan sa market. Tabi mga tugang magiki-update kita sa mga nag-file po kan sa indang mga COC. So 8 aldaw databi Coachmunil Calyos sa pag-file kang COC sa Bicol na gidatabing matrayumpo sigun po yan sa Philippine National Police Bicol. Oy, bulkang mayon mga tugang. Nakapagrestro na naman tabi kiduang rockpool events. So solar power water system po dyan sa San Miguel National High School. Big turnover na tabi kang LGU Tabaco. Ang PNR pig-aprobara na tabi so request kan sanggunian panlalawigan ng Albay para po dugangan sa mga barriers asin po mga warning signages sa mga redes po dyan sa may area kang Albay. Mamundong barita sa Ropong Pinay, binitay po duman sa Saudi, binitay sa Saudi Arabia dahil po sa kasong order. Sabi yan kang DFA. Ako, Rakman. Kawawa yung mga bagong bayani natin. Ma'am Mirna Rialubit, good morning. Ma'am Jocelyn Sidro, kay Ma'am Joy. Kung pwede pa sana, kung matauan sana ining sa tuyang mga kababayan kitrabaho digi sa Pilipinas, dapat dahil ini magpararuluwas. Takong arog kay ni. Si say lamang duman ang pwedeng maging kasurog mo. Kung kaso mahampang ka sa mga arog ka iniong kaso. Yugon mo yan. Si ang kasurog mo duman, sulo-sulo ka. Talagang makukunbi ka, talagang mabibitay ka. In kaso, dahil ka talaga makapagdepinsang maray. Kaya kung pwede man sa natabi mga tugang, digdi na sana kita sa Pilipinas magtrabaho. Maski maluya ang sweldo, ang importante buruhay. Bagong iyo tabi, Madam Joanne Cardaño Calyos, dyan sa Department of Agriculture dyan sa munisipyo kang Malinao. Di na sana kita magtaranom-tanom na sana kita. Ako nga ni sige bagasan akong tanom. Maski dai man ako kidaga.
O, nagtatanom ako sa masitira. May panggulay lamang. Kaysa maduman ka sa ibang nasyon, kung yung kaso mapasubo ka, malimbawa kung nagdipinsa ka man sa nakan sa diri mo, arog kaya nabitay ka pa. Isa yung kasurog mo dumanda eh. Kaya maingat tabi ka mo ha. Ingat tabi ka mo dyan sa mga kababayan niya to na yaon tabi sa ibang nasyon, sa mga bagong bayani natin. Kaya ingat po kamo ha. Tapataday kamo dyan kikasurog. Paray lamang ko niyaon kamo digdi sa may lugar ko. Ta susurugon ko kamo. Yeah. Kumbaga ang kasurog nindo. Rayon kamo paano ko kamo surugon. Ma'am Gina Malaginyo Cavite, good morning. Ari nga tabi ha. O yan tabi mga tugang mga kabayan. Ang sa tuyang mga ririparohon. Ngunyang pong aldaw kita ni Miyerkules. Ano? Alas 7:27 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Servisyo Asing Repar. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Pulbutan sa Bicol Net TV. Oy, salamat tabi sa MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan tabi makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. So diyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap tabi kidor, boarding house, o diyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo diyan tabi Coach Munel. At kay Madam Maylin, ingat tabi permi. Taud-taud padangugon ko sa indoso jingle ni Coach Munil Calyo. Pag mga amigo, padaba. Yeah. Gusto tabi Chairman Jodelin Calyo na madangog nindo so mga jingle manindo. Bukas po ang sa kuyang programa. Yeah. Sampulan ko kamo kay Coach Munil Calyo Tao. Yeah. Ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. Ngunyan Vice Manggiraray. Diyan po sa siyudad Cantabaco. City Councilor Riner Burse Cantabaco. Siyempre yaon man po dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Ang Kapos Bilo Lotto Outlet na yaon dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Ngayon, bako sa waiting. Mas na waiting sabi papundo mala yan. Papundo mong masiramon ngaya. Si Ramon papundon mo. Diyan po kamo sa loto magtaya. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Servisyo Asing Repar. Alas 7:30 na tabi mga tugang mga kabayan. Danguga tabi ni tabi Coach Munel Calyos. Danguga tabi ni Chairman Jodelin Calyos. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan.
gustong magtabang sa satuyang banwaan. Si Munil Calyos ay dulon nian, tamahiguson, asin matinabang. Si Munil Calyos, madali mo pang dulukan. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Ang taong makajos, asin mahigo. Yan si Coach Munil Calyos. Pabuot makatao, may serbisyong tutubo. Yan si Coach Munil Calyos. Pabuot makatao, may serbisyong tutubo. Kaya padaba ni ika. Coach Munil Calyos, astig ang talaga, kaya padaba ni ika. Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Pag may kalamidad man alertado, berming alerto, magtabang sa tao, mapagurang man o kahobenes. Ang si Coach Munil Calyos, padabakunan. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Ang taong makajos, asin mahihigo. Yan si Coach Munil Calyos. Pabuot makatao, may serbisyong tutubo. Yan si Coach Munil Calyos. Pabuot makatao, may serbisyong tutubo. Kaya padaba ni ika. Nem. Coach Munil Calyos. Yan sabi ko sa imo tabi, Padaba ni Chairman Jodelin Calyo. Coach Munil Calyos, pastirik ang Yan si Coach Munil haluyo na bistaduhon ko na ya. ang tabak ninyo, mahigos magtrabaho, lawong disiplinado, madali unranihan si Coach Munil Astigigan. Magalang, mabuot, ibang paninindugan, aming bitang gabos, papagurang ko kahubinesan, nagitius kung mayaman, pantay siya kung magtabang. Yan si Munil Calyos, sa tung masasarigan, sa banwa ang kantabako, gusto niyang makatabang. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Ang taong makajos, asin mahihigo. Yan si Coach Munil Calyos. Pabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos. Pabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba ni ika. Coach Munil Calyos, pastig ang talaga. Kaya padaba ni ika. Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Yan si Coach Munil Calyos. Ang taong makajos, asin mahigo. Yan si Coach Munil Calyos. Kabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos. Kabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba ni ika. Coach Munil Calyos, astig ang talaga, kaya padaba mi ika. Iyagan mo yan. Payabaon man si Coach Munil kan mga taga-tabako. Bakusan na mga taga-tabako. Bakusan na mga taga-tabako, payaba si Coach Munil. So gusto sana na madangog man sa mga jingle ninda tabi, Coach Munil Calyos, bukasan sa kuyang programa. Bukasan sa kuyang programa. So gusto sana, ako magpaparapirit-pirit kang mga habo. Ako pa. Good morning tabi kay Boss Bob. Day ko pa ugaring napapa-edit so jingle ni kamata lang kita. Pa-edit ko muna so jingle ni Mayor Shi so Team Happy ta may voice over kaya ito. Pa-edit ko muna ha. Tanganing maray na so nagsusunod. Kita baga masinunod-sunod kita. Masinunod-sunod kita sa mga patakaran. Nadipisil na.
Paragon June, good morning Tabi. Maray na aga Tabi, watching from Kawit, Cavite. Sige, good morning Tabi. Yo, sige. Pwede da Tabi mag-apply na campaign dancer, sabi ni Chairman Jodelyn Calyo. Iyo. Bago magtaram si Coach Monel Calyos, ma-intermission da mo na si Chairman Jodelyn Calyo. Iyo. Sa mga buro barangay, pero marso pa yan Tabi ha, marso pa yan. Pero kung yan, dapat mag-practice ka na. O tapira naman sa madalion man sa nabaga Tabi, baga busbab ang aldaw. O ilingan ngun yan, October 1 pa sana, ano nang pitsa ngun yan, pitsa 9 na. O, munan mo kayan, karampanyahan na. O kaya ngun yan pa sana, magpreparar na. Maganda na kung halimbawa gusto mo mag-intermission, mag-dancer, di. Ngunyan pa sana, mag-jogging ka na. Mag-jogging ka na. Dapat maurag mo ng lawas mo. Arog baga kayan, sa boxing baga arog kaya, maski sa manok, pag mapapalaban ka, dapat magpa-condition ka muna. I-condition mo muna ang lawas mo. Kasi Manny Pacquiao pag malaban baga, nagkukondisyon pirang bulan bago ang laban, pa-condition mo na kan lawas. Kaya dapat sa mga maralaban, tapos sa mga ma-apply kan mga duro dancer na, magpa-condition mo na. Henry Pino, good morning Tabi. Kay Manoy Henry, kumusta? Ara mo Tabi, Boss Henry, dahil na ako nakakapasyar dyan sa imo, namimiss ko na so amateur. Namimiss ko na so amateur. No rin daw ako naman makapasyar dyan sa imo, maguristoryahan naman kita. Tinan maurago na kaistoryahan si Manoy Henry. Maurag ining kaistoryahan, dakul ining arap. Ma-apply man da Tabi si Ma'am Tuason. Boss Bob, kami daw si Sir Wing na Tuason, ma-apply man da si Ma'am Tuason na dancer. Pero sabi ko na nga ni, baga, gari ni sumanok na ilalaban baga, dapat magpa-condition mo na. Gabos na bagay na ilalaban, dapat mag-condition mo na kamo. Magpreparar ka mo. Ngunyan pa sa natabi Ma'am Tuason, mag-jogging-jogging ka na dyan sa diki kang balsa. Agdahon mo si Sir Wing Tuason. Agdahon mo. Tanganing maray. Ma-practice na ako. Turuan mo Tabi ako, Sir Mox. Ika ang choreographer ko. Nailing mo na yan. Bata baga ako. Aram mo baga kung ano ang sayaw ko. Aram mong sayaw ko. Jodelyn. Aram mo baga kung ano ang sayaw ko. Duwaman sa nabagang sayaw ko. Kung iyan ang ituturo ko sa imo, rimatik ha. Coach Monel, duwa sa natabi ang aram kong sayaw. Sweet, saka very sweet. Yung nasa na yan. Di ako pwede kan sa mga turo TikTok, sa mga disco, di ako kaya. Balo ang patugtugin yung dodyang ki sweet saka very sweet. Remati, naputan niyo si Ma'am Joy na Cargulyo. Pahit ka na naman ngaya. Di baga. Yung masanang aram ko tabing saya. Pasiring sa kabunturan ang jogging, balikan pasiring sa balsa. Magayuno na tabi Sir Javier. So di kibaga dyan sa balsa. Gari abot na dumas sa may parting baybay. Magayunon dyan mag-jogging-jogging ta. Builo,
Tapos, indasan na kung pigbabaraladan ngunyang kiparoy. Ta, suyaon dyan sa San Vicente, Cotsmonel, pariparo mo daw ini dyan sa mga nanunungdan sa syudad kan Tabaco. Ta, may mga nagpapaabot ng concerned citizen. So dyan baga sa San Vicenteng pigbuburpasyaran, pagkabanggi may nagturutirinda, tapos may nagjajaraging, aw tanagi ng terminal, nagi ng terminal ngunyan, tapos naging dryer pa. Kang naburol dyan si Madiris, dyan sa Bulilan, nagapod ako sa Tabaco PNP, o di, binurugaw sa mga parabalad kang paroy, tabawal baga. Bawal iyan, kundi, nata daw iyan ta, pagdaay man kinagreklamo, daay man ki minaaksyon. Ang ngunyan, ili nga tabi nindo dyan sa San Vicente, kasudma, kauron ko si Cons Joel Seriola, ta nagatenda concession dyan sa SB Malinaw. Nagjogging da si Cons Joel, tsus ngaya, mahirason ngaya, durukot nga sa lawas ko suhiras. Tamala nga ni, grabe so binalad pagkahapon, o di siyempre pagkabanggikan mahiras. Tapos ngaya, dakulon ang nakaparada ngayang mga, 10-wheeler, alaba pa sa 10-wheeler, 16-wheeler, o kaya 20-wheeler. Nagi na databi, Cotsmonel Calyos, na, terminal, ano pa po kaya, ambakan kan mga darakula na mga bihikulo dyan. Yugon mo ya. Sige daw. Sisaydo ka ng kariparo lamang naman. Kaya lang kita, pag nagre-reklamo dahil man nag-action na di. O kang naburol dyan si Madiris dyan sa Bulilan, ugmahon sa ko si naging parkingan kan mga trailer. Ayo, dakul wasking ko niyan. Ilingon po nindongon yan, tadakol ang nakaparkingon yan dyan sa San Vicente. Tabatog maon ko ta sa mga bako sa mga taga-Tabaco, kundi sa mga pagtaraning na munisipyo, nagjajaraging-jaging dyan. Tamay nagtuturtirindaman ko ta dyan. Sumatusok-tusok baga. May nagjajaraging dyan. Kang naburol dyan si Madiri sa Bulilan. Ugmaon sa kuya si Juna Bulilan, so tagsadiri baga kang Bulilan Funeral Center. Ta, ngunyan sa nangaya sir, day kinagbaladigdi. Ta, pinahali, nireklamo ko sa pulis, tapos maray man, ta nag-aktibar man tulo sa barkada ko dyan sa Tabaco PNP, si Deputy COP Bino. Dinuman, tapos pinakiulayan na day ka mo magbaladigdi, tabawal. Umala yan, pakalubong kay Madiri, so, to nagburalad na naman da. Sabi sa kuya naman, maray nga tabi Sir Mox, permisa na digding maburol si Madiri. Salbata ng paitayan. Tabang niya nabuburol digi si Madiris mo, dahil kinakakabala. Abo na ipalubong si Madiris, ta? Dahil nga kinakakabala digde. Kang nalubong na lugod, mala yan, barali ka so nagbaralan. Iyon na nga niyan. May nagrereklamo na. Ano taday tiga-aksyonan? Gari kay puwan dyan subagong mayor, subagong mayor dyan. Ay, pagaring mayor, di. Madali yun sa nakuta kung iyon ang mayor dyan. Sarong gasod mo ka. Dumana daw sa polis naman. Yugon mo. Bata may nagsusurumba da dyan.
Oh, grabe ang nagrereklamo ta mahirason. Magatol. Siyempre, magatulon sa lawas bagan. Lalo na kung paros-paros pa. Inay. Sabi sa katanduan, inay. Oh, dapat palan ika ang duty sa new road tabi Sir Mox. Imbis day da tabi magbaranad. Ay, nako. Simple yun, masana. May legal basis baga. May legal basis baga kita na bawal magbalad dyan. Igwa kita kibatas na bawal yan, igwa ki sa probinsya, igwa ki sa nasyonal. Kailang baka din nindo aram. Dali yun man sana ko ta iyan. Ngunyan iyan, naginibong parkingan iyan. O tatayaon ka mo dyan nagpapararking. Daiyan tabi pinagibukan sa tuyang gobyerno para parkingan kan mga pribado. Para po iyan sa publiko. Yung ginibong parkingan ngunyan, bata tubak. Oh, basta nagjo-jogging-jogging dyan si Cons Joel Zeriula. Nagpipreparar man si Cons Joel Zeriula. Pa-eleksyon na baga nga. Dapat niya, preparado kita. Oh. Ay, Diyos ko na sana. Kunday kaya kang barangay, nadadangog man siguro kang syudad. Please naman tabi. Kita nalugod sa programang ini, mga puda na kita. Alat to na, tapudan ko lugod si Deputy COP naman. Tanganing pasyara naman ni Deputy. Kasi, igwa kibatas. So, kayo po na-implement lang. I-implement. Si siya ma-implement, law enforcer. Law enforcer. Duman kita, igwa na kibatas eh. Aram na naman ang kan mga law enforcer. Kudi, si mga law enforcer, pag dahil mo man tinikwil, dahil mo man nireklamuhan, dahil sana. Putunta daw si sayang si upingon niyang kan tabako. So, deputy siya na kayang aram ko eh. Lato na. Mas naiuman sana na inutan na iniong pagurulayan. May nagreklamo man hanggat. Madali sana ha. Tabak ka lamang yaon subarkada kung deputy. Taurawan ngunyan day pa nakakabiklad kang mga pambalad naman. Madumana. Hirak man kaya pag ngaya apod kaan pag nahuyag na su paroy susko pirang sako iya pupunpunon mo. Sandali ata kuwan talugod ang linya. Maura gini si Roderick, si barkada tini, si police captain Bino. Gidaw konta si police captain Bino. I-repair tatabi Coach Munil Calyos. Ayning mga reklamo dyan. Baka lamang magsimbag o kaya pero may man ini nagsisimbag. Pero may man ini nagsisimbag pag ako nag-upload. Midbid ako. Buda midbid ang number ko. So sana masimbag kita tapos i-repair ta yan na problemang iyan ha. Ipaabot ta yan kay deputy. Kay deputy likod mo ha. Alam to na tabi. Deputy COP Bino, good morning tabi. Morning. Naka-live tabi ako, deputy, naka-live ako ngunyan sa programa ko tabi, naka-live ka naman, ngunyan, may pigpapabot tabi digding concern sa tuyang mga kababayan, so siya sa dyan baga sa San Vicente naman, so pig-repair ko sa imo dati, nagbabaralada na naman tapos ngunyan, ginibo na ang parkingan, kan mga trailer, dyan tabi sa San Vicente. Hiwa, nipigan sabi ko niyan mo.
Ay, kaso sarong aldaw pa, may mga nakaparada na dyan kay mga trailer. Tas siyempre, may nagpaparasyar bagay tabi dyan, may nagjajaraging, may mga nagsusurumba, ngunyan. So, tanalubong na baga si Madiris, kang naburol dyan si Madiris, dahil kinagbabalad dyan tabi si deputy. Ngunyan, kang nalubong na si Madiris, pagkalubong, sabi sa kuya ni Sir Bulilan, ay nagbarali ka na naman niya sa mga parabalad kang paroy. Ngunyan. Sige po. Ngunyan, dako sa nakang parabalad kang paroy ang yaon ngunyan dyan. Pati ginaybo ng paradahan kan mga trailer. Manyan tabi. Ke kung yaon dyan mga supak, patikitan, tama? Wal dyan magpark. Yun na nga ni yan tabi, Sir Deputy. Ano sana tabi? Aha, sige. Salamat to nung tabi, sir, ha? Sa aksyon mo, matibay ka. Maurag ka talaga. Sige, salamat. Sige. Mga tugang, yan si Deputy COP, Police Captain Bino, Cantabaco PNP. Salamat, tabi. Okay. Sige. Uyug-uyugan mo yan. Yan, maurag. Sige. Dapat arog kayan, tabi, ang opisyal. Aksyon tulos. Yugod mo yan. Sige ta. So mga nakaparada da dyan na mga nagpararking dyan, tirikitan da. Ang problema kung antike tabi, Coach Munil na itinao, so sa tupad. Na magkaraylogon. Anong ticket kaya? Sa ano ngayon eh? Ticket ngayon sa tupad. Sir Mercy Torres, good morning tabi. Sabi man ni Sir Henry, digdiman po sa mo sa may paamater, ibong-ibong ang binalad. Yung ani iya. Kita kaya proactive kita. Ay bako, reactive kita. Pag may na-aksidente na jam tabi Sir Henry, saka kita minaaraksyon. Naroon kita kaya ang ugali kang Pinoy. Ngaya pag may nangyari na, saka kita minaaraksyon. Pigbabawal po yan na pagbalad ki paroy sa mga tinampo. Sin mi nga baladon. O dyan sa palad nindo. Kung bako, dyan sa payo nindo ibalad nindo. Sabi ni Jodeline Calyo, madali na pag nakaluwas nga subagong mayor, si BM Ray, tapos si Coach Monel, madali o na aya. Dawa day nga ni maka sa kuya pa sa natabi Chairman Jodeline Calyo, pag kita nag-action kayan, atiya. Ilingon ta dyan nabanggi, at yan na hapon, kung warara na sumanga nakaparada dyan. Tapos kung dai na kinagbalad. Ngunya, pag wara na ito, wara na sumanga nakaparada dyan, maurag si Deputy COP kang Tabako PNP. Yan ang maurag. Mina-action tulos. Di bahala sinda. Bahala sumagkakatirikitan dyan, bahala sumagkakadarakop dyan. Siyempre, haloy ng pig-warningan ninda, tapos ginibo na naman ninda. Nagbalad sinda, Sir Mox, pagbanggi, daisindang maapik. Si Mary Ann Arjona, good morning man tabi say mukhang inot baga tabi, Ma'am Tuason, Ma'am Lulu Contigno, kung matatanda nindo, ini kung naabot nindo ining panahon na inita, ako ka ito, ang paroy, dahil man tigbalad, tigsanlag,
Tigsanlag. Taday pa man kay uso sumulino. Tigsanlag suparoy. Di ang paroy bagri popcorn. Pag madali na so magbuka baga so magputok. Chadilya Chente, good morning tabi Chadel. Arami na ni Chadel na Chente. Isan lag baga suparoy sa katig bayo. Biglaog sa anito. So pig bayuhan baga kang pagibok ki apod kayan. So linubak. Ano pod kayan? Ano nga pod kan so tigbayuhan. Ano ito? Daod ba ko daod? Ano yan? So ano ito so piglalabukan bagang ani kang linubak. Ano pod ka? May halo so pang labok. So tong igwa ka ang ki kahoy, igwa ka ang ki gapo. Lubang. Yan, lubang. Good morning tabi Ma'am Joy Casqueo tapos kay former Mayor Alice Morales. Okay, lubang. Okay. Kang inot dahil man tigbabalad ang paroy. Yo. Pisan lag. Pakansan laga, lalabukon mo duman sa lubang. Oh. Pag linabot, taday man kito ki mulino pa. O nyan, duman mo magiging bagas. Magiging bagas. Ito pong sinanlag mong paroy, pakalabo ka mo duman sa lubang, magiging na itong bagas. O ngunyan ugaring huni, ara mo, ngunyan masana ko tayo na season kang aranihan. Pwede mo ko tayo konsiderar. Kaya lang, ang iba dyan na nagbabaralad, mga tugang, mga kabayan, mga negosyante, bako man mga ordinaryo bagang, bako man baga ordinaryo bagang mga parauma, kita, ordinaryong parauma, ang pinakadakulta ng paroy, siguro mga 5 sako. 5 sako. Pero mga negosyante, sus Maria Josep, hilingan nindo dyan sa tinampo, hali dyan sa may parting balsa kang malinaw, pasiring po dyan sa may parting tiwi. Hilingan nindo sa gilid kang tinampo. Kadakul-dakul na mga paroy ang pigbabalad dyan. Uro aldaw. Nabawal iyan. Sisaya nagbabalad na yan dyan. Bako man po mga ordinaryong parauma, kundi mga negosyante. O kaya dapat sa mga negosyante, igwa ka mo dapat ki sa diri nindong dryer. Ngunyan, taday mang kina-aksidente. Good morning, tabi, Mayor Benji Rosal. Diyan sa Siyudad Cantabaco. Yan. Yan, tiga sabi ko, ha? Diyan sa Siyudad Cantabaco. Uswag Tabaco, bago naman. Yeah. Kay Mayor Benji Rosal. Good morning, tabi. Good luck, tabi, Mayor. Sige. Sa mga araw kayo, madalion man sana. Wag nagsabi ko, linga. Maski kita nga ni, dahil na pigpaabot sa mga opisyalis, apudan ta sa mga concerned agency, pwede sindang mag-action, tatrabaho ninda yan. Bako nga niya itaw ta pa naman kay kapitan, itaw ta kay mayor, itaw ta kay ano, dahil na. Pwede man kita, kasi taxpayer man kita. Arog kayo niyo, pigreklamo na arog kayo ni, huyang ginibunan nindo dyan sa San Vicente ki, parkingan kan mga trailer na yan. Ginibo pa nindong balada. Imbis yung mga nagpuro-pressure ko ta dyan, masaling gaya ang buhay ta. Gusto man magpaparos-paros, gusto man mag-exercise, ang nasa sangab ninda, suhiras. Di ba? Ano? Naglinog? May nagyugo-yugo. Nagyugo-yugo? Nagyugyug. May nagyugyug sa kuya. Nagditabi Mayor Benji Rosal. May nagyugyug. Lubang. Kaya ito, sabi ko sa Indo, ano baga? Isan lag suparoy, tapos, taday pa man kitong mulino. Di sabi ni Ma'am Tuason, high-tech na ngunyan. Ngunyan, tigbe-blender na.
Ano daw ang itsura kang paroy, blinderon mo? Sa daw maluwaso ata, Ma'am Mercedes Perez. Ah, sa daw maluwaso ata, pag blender mo, human ang gana de. Ah, lubang so, hinirang, iyo. Lubang, tapos haklo. So, panglabok. Yung haklo, kahoy man ito. Ang maurag na lubang, so, gapo baga? Gapo? Taro mo man ang ganabagsak ito. Talagang namumulino. Yun yan. Kaya, minsan, mamakamurumundo man na, imbis ko ta na, ikonsiderar taman ko ta na ta simple araningon yan, sa mga parabalad, kudi, ang nagbabaralad, bako man sa mga para, ordinaryong mga paraani, so ordinaryong mga parmerta, so mga paraumata, ang nagbabaralad ugaring dyan mga tugang, mailing nindo, o dyan sa may parting tuliw pasiring sa labnig, alos urual daw, sinakusako, tinurutrak, na mga paroy ang pigbabalad yan. Pero, haputa kung si Sayan nagbabalad, negosyante. Bako man po ordinaryong parauma. O yan ang katotohanan dyan. Ngunyan, pag may na-aksidente dyan, pag may natigbak dyan, saka na kita mag-araksyon naman, bawal nga yan. Basta ko taaram ta so legal basis, natataday ta sawayon. Nadadarama na sa paghiuron. Nga sir, bawal tabi digdi magbalad. Uni baga ngaya, igwa kita ki ordinansa, igwa kita ki arog kini. Ngunyan, nagpirit sinda. Nadaay katig sunod, nagsuway sa imo, di-implement mo so ordinansa. May pinalidad bagaya. Ang ordinansa, perming may kaagibat iya na pinalidad. Pag ika ngayon may pagkasala ka sa first offense, second offense, third offense, yaon nandiyan sa ordinansa. Di implementar. Si say ma-implementar tama yung law enforcer. Kaya yaon anduman sa pag-implement kanso sa tuyang mga batas. Yaon nan sa PNP. Kaya pagbarkada mo ang mga arog kaya, si COP, si Deputy, okay, so naapod ang tatulos yan. And naipapaabot tatulos sa inda sa mga concerned tabi nindo. Kaya nga ni sabi ko, so iba, minsan nadadalaganan ta, minsan natatamaan ta kidiit, minsan dahil tabi ka mo madagit sa kuya ta. Ako nasusugo man sana, arog kayo niyo, tigpaabot naman sa tuya so problema dyan sa San Vicente. Baka may madagit na naman. Ika nga imbis nagbabalad na nga kami digdio. Maray na nga so hanap buhay mi. Maray sa nakamuta. Maray so buhay nindo. Paano so mga naapektaran man? Yan natin kasabi tatabi Sir Fred Pagurogon. Maray na agatabi. Long time no see, sabi ni Sir Fred. Sige mo kaya na. Pero may kaya on dyan si the island of no return kaya. Okay. Direct Edwin Peralta, good morning tabi sa imo Mayor Shi Kapos Bilo. Dyan sa Malinaw. Dyan sa Malinaw tabi Director Edwin Peralta. Dua ang maglalaban para alkalde. Babae kontra babae. So lalaki nag-atras. No. Sabi ugaring Director Edwin Peralta, malaban su lalaki. Kaya ang nagluluwas na bareta, tulong pagkaalkalde dyan sa Malinaw, maglalaban-laban. Si Mayor Shi, tapos susaro pambabayi, tapos sigwad ang lalaki. Daima nalawas gari. Napagurop-urop niya siguro na garing niya sala.
Iyo. Di, yan sa mga ating parapaluwas. Siya man sana nagparapaluwas kapati ka yan. Itong nagparapamarita, dyan sa Malinaw, na madalagan siya, na mabalik, Sir Mon Calleja, siya man sana so nagparapamarita, na siya ang madalagan, siya girari ang mga kandidato, pagka-alkalde dyan sa Malinaw. Kaya, ilingan na po nindo. Nainarumduman ako, sir, muna. Sabi ka ito, ang utikon ngaya, tugang ngaya yan kang mahabakas. Ha? Ano ito? May natangog na ako dyan sa Malinaw kaya. May nadangog na ako kaan dyan sa Malinaw na nagsabi kaan, ang utikon ngaya, tugang ngaya yan kang mahabas. Di, tigpapara, sabi sa tiwipig, para buwaan mo sa naso mga taga Malinaw, na ikan makandidato, tapos day mampalan. Di ba? Bala na ka mo dyan sa Malinaw. Sabi ni Jo Manila, tumpak, ang utikon, tugang ngayon kang mabas. May nagsabi ka, bako ako nagsabi ka yan. May nagsabi ka dyan na dangog ko sana. May nagsabi po kayang perminyang bukang bibig iyan. Nanadangog ko sana, kaya pig-share ko man. May nagsabi ka, bako po yan hali sa kuya. Pero sabi ni Ma'am Jo Manila, tumpak ngayon. Sige. Ang utikon databi, tugang iyan kang mabas. Ayan, bako ko yan sabi, kundi may nagsabi ka dyan, pigpaabot ko sa nain dyan sa mga taga Malinaw. Bala na ka mo. Ako baga, ipresentar ko sa Indo, bala na ka mo. Okay, bala na ka mo magati-dati, pero may nadangog ako dyan. Kung iyo man sa nangaya ito, manangaya kami kay Mayor Shi. Isyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Manangaya kami kay Mayor Shi, taday namumuliti ka. Araman ni dating Mayor Alice Morales, araman bistado ini ni former Mayor Alice Morales. Ramos yung nagsabi kaya. Bako ako nagsabi-tabi kayan ha. Ini itaram ko sa Indo, bako. Nadangog ko sa natabi yan. Nadangog ko sa natabi yan. Bako po yan hali sa kuya. Bako po ako ang original kayan. Nadangog ko sana yan, pig-share ko sana sa Indo mga taga Malinaw. Na ang utikon, tugang ngayaan kang mabas. Sabi ni Ma'am Tuason, sisay nga kan tabi Sir Moksan nagtaram. Nagsimbag si former Mayor Alice Morales. Lalaki ang nagtaram ka. No. Alat ka. Nakasiguro daw kitang lalaki ang nagtaram ka. May mga kasabihan baga na ang sige daang putak. Ang sige daang putak. Bago nga yan lalaki. Ang sige nga yang putak. Binabayi nga yan. Dyan sa Malinaw ha. Yan naman. Magpadara naman ka mo sa utek. Ay, ling mo na yan. Paguna niya kaya,
patal ang mga taga Malinaw. O, yun nating sabi ta. Yan na pigsasabi ta. Na magpaparapaluwas ka kay mga kautikan. Una, piglilibong mo ang tao. Una mo kang tiglilibong mong tao, patal. Siguro, siguro kang mga kapanahonan mo siguro iyo. Pero ngunyan iba na. Ha? Mga matatali ng mga taga Malinaw. Yeah. Dahil mo naman magkakaruloko. Yeah. Kaya si ngunyan ang nagluluwas na utikon. Si ngunyan ang nagluluwas na patal. Wara man dang patal na tawo. Sabi ni Maui, true naman yan, Manimox. Ang utikon ang tugang kaan. Yun natin sabi ta. Kaya, ta mga matali naman sa tao, kung puros na matali, puros ini, pag may graduation baga, summa cum laude, puros cum laude. Nang patal kening tao, matada kening patal kita na sa natabi sermon ang maluwas kenita puros cum laude kita 75 okay na. Serbisyo asin reparo kaibahan si Manny Moxea Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang dipisil tungag. Ano nga ni sa tungag? Tungag nga, ludoy-ludoy. Tungag-tungagon ka daw nga. May iba-iba kasing Ngaya sa tataramon niya dyan sa 1st district, sa 2nd district, sa 3rd district, iba din. Ngaya, so utikon, sa tiwi, buwaon. Sa tiwi, ang utikon, buwaon. Buwaon ka nga. Iba man dyan ang utikon. Nagpaparabuwa ka na naman ngaya. Arag kaya. Iba-iba kasi nga tungag. Ano ngayon tungag? Gari ang tungag. So patal-patalo. Baka outstanding mayor ang pigraraot ninda. Ano daw kung kaya manindaya? Yugon mo ya. Outstanding mayor. Dai bali patal basta bako gonggong. No. Horag talaga. Horag ka talaga tabi Sir Henry. Gusto taga daw naman makaistoryahan ta. Ano isan mo daw tabi sa messenger ko so number mo minsan mag-oristorya ang kita sa ere. Sir Henry, i-chat mo sa kuya so CP number mo. Gari dahil ka ng number sa kuya Nganing mag-oristoryahan naman kita. Mga magayuno ng mga pang-oristorya. Maor pati ni mina-analisar si Sir Henry. Kung si Sir Henry ang haputon ta, kumusta tabi ngunyan Sir Henry ang Malinaw? Sige daw. Sir Jonathan Mondragon, good morning tabi sa San Francisco Institute of Science and Technology. Diyan po sa TESDA ha. So mga daimang pigigiribo dyan. Dakol pong mga scholarship program ang TESDA. TESDA na tabi ka mo. Libre. Ang pagklase may allowance pa. Magkakaigwa pa ka mo skills. Tapos igwapag ka mong NC2 or NC3. Ano papigalat nindo? Pasiring na ka mo dyan sa TESDA. Dyan sa San Francisco. Dakulon dyan na mga libreng paklase ang TESDA. Ako nga gusto ko tabi sermon kalyehan na magkukiri. Pag naghurarampangan kita sermon, igwalaman kita kimaluto na pulutan.
Dahil ka, dahil ka na daw ngayon magluto kipulutan. Ni baga, ano ka pa man maluto ka? Dumigdi ka sa kuya, sabi ni Sir Monta, ready na ang pulutan. Yo, kay Musang Siren, good morning tabi sa imo. Yo. Sisay nagraraot manok kay Mayura si ta ako daw tabian malibak. Diyan nagraraot kay Daiman. Daiman tabi, boss. Boss Rodel Brutamonte, Daiman. Aram mo naman bagasanan mayor dyan sa Malinaw. Mabuuton. Dawa nga ni. Dawa siguro nga ni. Germon. Dawa nga ni. Gari tampaon man si mayor si. Gari daan mapalagi. Grabe ka. No. Grabe ka man ngayon. Uyogon mo ngayon, tampaon mo na si mayor si. Dahil pa dahil pa mapalag. Ay, baluan nindong tampaon nindo ya. Tabagaday ka mo binanganaan ni Boss Baba. Good morning kay Municipal Councilor Joel The Good Boy Seriola. So concern mo tabi, Cons Joel Seriola, apudan ko na tabako PNP. So tigjajagingan mo, hilingon mo giraray ngunyan. At yan, magjaging ka giraray, pigduman ng ngunyang kang tabako PNP, so duman sa San Vicente, pati mga nakaparada duman na trailer, titikitan da tabi kang tabako PNP ngunyan. Inapudan ko kasubago. So, pwede ka nang magjaging giraray. Aram ko nagpipreparar ka, naghahanda ka para po sa election 2025. Si Cons Joel The Good Boy Seriola. Yun. No. Ini ang analisasyon tabi mga tugang ni Sir Henry Copino dyan sa amateur. Ang malinaw ngayon sa presente malinaw. Day sa namasalakan ki Laugaw. Baka maribaraw. Maurag talaga yun. Maurag ini si Sir Henry tabi Cons Jo. Maurag ini si Sir Henry, gusto ko naman ining makorkestoryan. Kaya lang, malipot na ngunyan na di. Malipot na ngunyan. Gusto ko, ibahan mo tabi ako Manong Rodel. Madaman kita sa amateur. Dumanon ta si Sir Henry. Duman kita magpalipot-lipot. Iibata man si Cons Joel. Si Cons Joel ang mataramsay mo kung sisian ng raraut kimiyo. Pero dahil ka pagreklamo na may naglatak sa imo dyan sa Malinaw. Dahil ka magreklamo na may nanglalatak dyan sa imo sa Malinaw, pagbuyong ka. Cons Jo, bako mo dapadaba si Rodel. Bako mo dapadaba si Rodel. Hiling mo na ya. Yogon mo yan na pigbabarago dyan si Rodel sa payo sa Malinaw. Ma'am Melinda Cano, good morning tabi. Pigpadaba ta ka baga kaya nangingiturog ka nga ni sa tilmo. Padaba ka baga ni Cons? Padaba ka baga? Pigpaturog ka nga ni duman sa gilid kang munisipyo? Kulang na sana nga ni tamungan ka? Sige tabi, Ma'am Christine, good morning tabi. Alato na talas 8:20 na. Kita rin. Hindi kitang komersyal. Ling mo na yan. Daw sa mga jingle.
So iba kayang jingle, igwa pa ki mga ano, igwa pa ki mga voice over. Baka madagitan kita. Pero pwede manining paditditan, madali sana ha. Dali sa nata. Nganing madangog kang mga taga Malinaw Tabi, Sir Henry. Baka ini Napupon sa tuon sa tiyak na gusto. Look at her now. Pagkatapos masabi sa malinaw. Pisado siya. Malalaong at tapos. Just one look at ang sincere siya. One more look siya na at ganita. Whoa, shibay niya kapos. Lingana. Marina, sa libre natin na maugma. Shibay niya kapos. Bago malgamita. Marina, sa tumanwain mong pag-asa. Damn. Yun na yan. Oreo naman kon sa Joel si Manong Rodel. Good morning Tabi, sa mo Junjun Talangan. Good morning Tabi. Si Junjun ang ma-edit da. Baysa na Tabi John. Ano daw ko magsanib pur sa kita. Diyan sa tiwi. May baysa nata pag may malawuso kahuron ko diyan. Mag-istoryahan kita Tabi Junjun. Igwa kita dyan ki tatabangan man sa tiwi. Sige. Ang election Tabi Ma'am Jo Manilag Cardanyo sa ano pa? Sa Mayo 12 pa. Mayo 12 2025. Aloy pa. Sige. Alas 8:23 na. Ma-breakdown muna kita ha. May nagka-repeat kitang commercial. Sabayan tada mo na. Maorasyon pirata mo na kita ha. Tapos sa mga commercial. Sa pagbabalik ta. So mga nag-file na kan side ng COC. Di kisa na sa area ta mo na. Tanganing maraman ta na kung sa raisay talaga. So magralaban-laban. May mga lugar na one-on-one. May mga ibang lugar na may mga kalaban. So dahil ako kunyang kinahiling na daing kalaban. Puro sigwa. Kan mga nakaging eleksyon baga, diyan sa Malinaw daing kalaban si Abby Cargullo. Kay ito, ngunyan dahil ako kinahiling na lugar, digi sa may area ta, digi sa may first district, na daing kikalaban. Puros ng God, may kalaban. Sa pagbabalik po yan kang programa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka,
mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Saya sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicolnet TV.
Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Huy Butana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Balik na tabi kita mga tugang alas 8:31 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, Boarding House. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si Cons o kaya si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Ang Capos Bilo Lotto Outlet. Thank you kay Boss Bob. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-reparong unyang pong aldaw kita nin Miyerkules petsa 9 na kita kang Oktubre taon 2024. Bako po kita utikon. Nadangog ko dyan sa Malinaw, ang utikon, tugang ngayayang kang mabon. Nadangog ko yan. Toro, diretso na kita! Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Huy Butana sa Bicol Net TV. Alas 8:33 tabi kay aspirante para municipal councilor dyan sa Malinaw, si Adel Albano. Yan, kay Adel. Morning tabi sa mo, Ma'am Adel. Adel Morales Albano. Yan ang mga kaipuhan dyan sa Malinaw. Mga magiging legislador, tagagibok ki mga batas. Sigurado nindo na ang iboto tabi janindo so makakagibok ki resolution asin ordinansa. Ayari ka sabi ta. Balikan ta so pigsasabi Ma'am Marilu Kanya punto saka sa Ma'am Ching Praxidio. Ni kaya naglaog sa isip ko na so pigsasabi ngayang magpaparorotikan mo sa tawo. Tapos ikaman sa naso nagsabi na ngayang utikon tugang ngayang kang mahabon o mahabas. May istorya kayan tabi, Ma'am Adel. May istorya kaya na ako istorya man sa ini ha. May nag-istorya man kay ni sa kuya. May saro dang padi. Gusto nilang istorya pala. Manungod sa utikon. Utikon asin makasalanon. Yan. Gusto nilang istorya tabi, Ma'am Tuason? Chairman Jodelin. Hamo nindo? Di dae. Sige. Ma'am Edna Lapos, good morning. Di dae nakita maistorya bu manindo. Dahil nalugot. Diretso na kita, tabi Ma'am Ching. Abo manindo. Abo. Abo manindo kang istorya. Bata istoryan ko kotak. Kaskason si Cons Adil Albano. Siyempre nga gusto. Istorya na nga sabi man ni Chairman Jodelin Calio. May saro na tabing padi. Daw ganin din May saro na tabing padi, Ma'am Adel. Nagmimisa. Di kadakol bagang nagsisimba.
Dakol ang tawo sa simbahan. Si Pade, siguro kang elementary si Pade, mahilig magkawat ki Jackstone. Ara mo tabi, Ma'am Tuason sa Jackstone. May kapot-kapot so Pading bula kan Jackstone. Aram din sa Jackstone. So kang elementary kami, so tiga karawatan ini kang babayi, so pigpapaturon so bula, tapos may pigkukuang, ano ni? So piyon ano yan? Kung ano so, pigkukuha duman nga, ang pimirong untol, saro. Yeah. Ang panduang untol, dua. Ang pantulong untol, tulo. Yeah. So Pade, sabi ni Ma'am Jo, Manilag Cardanyo, diretso nga yata, nagdadangog nga kami. Okay. So Pade, na nagmimi sa pagkaaga, may daradarang bulakan Jackstone. Iyo ang kawat ko kang inot kang elementary ako. No. Okay. Sabi ni Chairman, kaya pala niya so payo mo ngunyan, gari naman niya bulakan Jackstone. Ay, pakaray dyan, Chairman, ha? Pakaray. Dahil sa ng personalan. Diyo. Sabi kang Padi, nahiling nindo nga niya ining bulakan Jackstone. Sabi kan mga para simba, iyo nga tabi, Padre. Diyo. Ini nga yang bulakan Jackstone, papauntulon ko. Ngunyan, kung sisay ang tamaan ka ini, pag pinauntol ko ini, iyo nga ya ito ang utikon asin makasalanon. Di, so mga nagsirimba, nagkatarakot, baka nga niya kung tamaa. Di, naguntol bagay. Naguntol bagay ito. Di, okay. Teripon na sa mga nagsirimba. Pauntulo na kang Padi, kinusog sa pagpauntol. Pagkapauntol na kang Padi, ano idiretso ko pa? Idiretso ko pa? Hoy! Ang sabi kang Padi, ang tatamaan ngaya kaini, iyo ngaya ang utikon asin makasalanon. Yeah. Pinauntol kang Padi. Yan tabi nagtatapos sa tuyang programa. No. Saaga naman tabi so iba. Saaga naman tabi so kasugpon. Ano? Abaga nindo kung si Saiso tinamaan kang bula. Ano idiretso ko niyo saaga na. Galing mag-adarang ko giraray ka. Dari ini so nagkaawat kay basketball. Uminuli na sa third quarter. Ngunyan, mahapot sa mga pagiriba. Sisingin ang gana kasubanggi. Sala mo, tanaguli ka na ngayon. Di diretso ta na da. Diretso ta na. Nagsimbaman pati ako kan time na ito. Natakot ako tabi Chanor, ta siyempre, bula bagay ito naguntol. Dahil ta masabutan kung saan talaga tumama. Diyo. Mainuntulon baga pati ang bula kan Jackstone. Diyo. Tapos unta na tanganing sa agay ba naman. Yun na. Pauntulon kang Padi. Kay Licho mas tabi,
Judeline Calio, chairman, kumbaga nagtablada, tuminablada so untol kang bula, ang tinamaan tabi, chairman Judeline Calio, si Padre, ang tinamaan tabi Ma'am Jo Manilag tatuminablada subula si Padre so tinamaan so padi na nagtapok ang bula nagpauntol siya so tinamaan di sabi kan mga parasim oh Padre ka ngaya sabi kan padi we balo man sana nga niya ito, testing man sana. Tambahan si Manny Moxey, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Abigan padi. Testing man sana pa ngaya ito. Bako pa man nga ito pa Sabi kang pade, testing pa man sana ito, bako pa ito final. Si Manny Moxey sa Pramas Servicio Siyempre Park sa Bicol Net TV. Ano ang lesson learned naman tabi, Chairman? Ano ang kinapupulutan ng aral natin doon? Gari ini subuyong, may buyong, subuyong, buyong na nga ni, nakahigda, nakatangad sa langit, tabuyong nakahigda, pasing tabi sa mamarahaw, luminotab subuyong, paglutab kang buyong, buminalik man sa nasa ayaso, linotab dyan. Anong adal? Dahil ka nanggad basta-basta magpaparapugawak dyan na ikaman sa nambubiltadahan kan mga pigtatara mo. Kaya dapat maging humilde sa nagita, humilde sa gabos na oras. Sa gabos na pagkakataon, dapat humilde sa nagita. Kung ano ang sa imong mga pigpaparabatikal, kung ano ang mga pigpaparatara mo, babalik tabi ang sa imo. Bumidalik ka. Baga, yan ang dapat na atid-atid ta. Sige kita baga mahilig kita sa mga rugang kundi minsan may mga bagay na isipon tamo na maray talaga itong supermikasan ng mabuot maski ano pang itararam sa imo bayaan mo lang hilinga kami na balik baga sa indaman sana dapat permikasan ng kung ano ang pigibo mo sa kapwa mo, minabalikan. Be kind and humble lang, sabi ni Judeline Calio. Tatawa naman si Chairman Titawan taga kay Nikki grade na mga 91. 91. Ang grado mo sa kuya kung ako ang professor mo, tawan ta ka 91. Ayun yan. Permisa ng humilde. Permisa ng humilde, mapakumbaba. Kaya lang minsan, pag depende sa sitwasyon, kung halimbawa ika may katundanan, tama ba? Igwa ka ki katundan, dyan sa imong lugar, paminsan-minsan kaipuhan mo man na, maging maisog. Maging maisog, pero sa tama. Kung bago ka maisog, abusuhon ka.
aabusuhon ka kang sa imong mga tauhan. O yun yan. Kaipuhan mo maging maisog pero sa tama. Angani so sa imong mga tauhan magsunod sa imo sa tama. Bako sa sala. Yeah. Habo ko man tabi maging mabuot. Taang mabuot madali ko ahon ni Lord. Aw, ni San Pedro. Pag mabuot, madali pigkuan ni Lord. Ako nga ni tabi, Mr. President, minsan gusto ko man na ayaw ko nang maging mabait. Ang mabait talaga, kinukuha tulos ni Lord. Gusto ko na rin maging Oy, maray na barita tabi sa imo, Mr. President, nariparomin pig-repair ta na so concern mo dyan sa San Vicente. Apuira kang ginibo ng dryer. So, anong apod kayan dyan? Coastal Road Coastal Road tuloy. Alternate Road. Dyan sa San Vicente, apuira kang ginibo ng dryer, ginibo pang parkingan kan mga trailer. Kasubago, inapudan ko so PNP Tabako. Pasiriring na dumangon yan sa San Vicente. Sa sawayon naman so nagbaralad. Tapos so mga nagparada duman, titirikitan. Lingon ta dyan na hapon, kung may nagbalad pa, hilingon ta dyan na hapon, dyan na banggi, kung igwa pa ki mga nakaparada duman ng mga trailer. Yeah? Sige. Makaukod na ako kaan huro harampangan ta digdi sa harong may mga basketball clinic. Iyo Sige. Baman gariya. Ito lang si Chairman. Okay, sige. 48 minutos tabi. Lipas ang alas 8 nin pagkaaga. Digdi kita mo na sa okay na. Okay na databi. So paroy, so truck, pinahali mina. Duman dapat sa pier sindamag halat. Dana tabi. Yan Pinahali na kang tropa kang PNP. Yugo-yugon mo ang tabi. Yan ang maurag. Dahil pangani kita natatapos kang programa. Solve na so sarong problema. Yan ang maurag. Dali ata apudan ko daw girare nito. Maurag ni si Deputy Roderick Bino. Yan ang maurag. Sige. So sa pier pala nito so mga may dyan sa pier. Sige magayon na barita ini so mga nagpaabot sa tuya. Tama-tama mga tugang yaon manggiraray si Deputy COP kang Tabako PNP may maray na barita dahil pangani tapos sa programa may action tulos ang Tabako PNP. Sir, good morning tabi giraray. Good morning tabi mo. So magayon ini so itong mga trailer na ito palang tabi Deputy, so sadyan ito sa pier? Iyo pala, yung hindi Aha. Gani akan po kami na hanggang tayo patarga sa paroy. So, iyo nga ni tabi Deputy, kunday baga talaga ki pulis dyan, talagang pagtalikod kan, aron ka ito, so dahil na nakaburol dyan si Madire, so barali ka na naman so para malad. Sabi nga ni sa kuya ni Sergio na
dyan ni Bulilan, maray nga yatabi digdi sir, permisa na nakaburol si Madiris mo, taday nga kinagbabarala digdi. Ya ko, sige, dahil problema, tayo ipaabot tayo ako sa tabako PNP, maurag dyan ang deputy. Pati sa COP. Si COP Cirillo na pala dyan, ano eh. Dahil pa kami nagilingan ni Sir Idol. Abay sa pagka-regards mo na sa natabi ako ha, dahil ko man kaya aram so CP number niya. So ika na mo nang tiga kontakot. Tiyas man sa nan si deputy ka man mga. Salamat to nung tabi sir ha sa action tabi tulos. Okay, mabuhay ka mo diyan sa Tabako PNP. Okay, sige. Mga tugang si Deputy COP, Police Captain Roderick Bino. Sa tuyang barkada diyan sa Tabako PNP. Ayos na. Ano pa man? Yan ang pahit. Sabi ni Mr. President, i-repair mo sana sa kuya Mr. President kung anong problema. Takong bala. Nahiling ko kaya sa post mo, kaso sa rin ito, sa rungal daw, tapos si Cons Joel man, nag-istorya man sa kuya kasudma. O kaya pig-repair tanangon yan dyan sa Tabako PNP. So ngunyan, very good. Very good. Salamat to nun. Mabuhay po kamo dyan sa Tabako PNP. Si Colonel Cirillo na pala na ang COP dyan. Good job. Merong maurag. Action agad. Day pa nga natapos yung programa ta. Yogon mo ya. Makakajaging na da si Chairman. Huto day dating bayaan kan mga pulis. Tabaka nga yahu-yagun ganun subaroy. Hiling mo, pasawayon inin mga pasawayon na inin mga parabalad na hindi. Bata ba ko man mga taga dyan? Mga taga ibang lugar man, so mga negosyante kang paroy. Sus Maria Josep. Dapat day kang mukayan ta. May naapektaran ka mo. Buda, bawal iyan. Bawal iyan. Nagjajaging-jaging dyan si Mr. President, Bronx Bordeos. Bata gusto niya man maging healthy na, tapos papaalpoganin daw, papahirasanin daw. Ay, Diyos ko na sana. 7 minutos bago tabi mag alas 9. Servisyo sin repar. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yahoo! Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya o maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan luminsan pa? Tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalam pa rin ako. Hinahanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at masapakin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Servisyo asin repar. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Merry Christmas tabi, Ma'am Jo Manilag Cardanyo. Dahil kakaya. Isipon mo sana yaon, permi ako. Dahil ka maumsik. No. Kami kasi na magantabay sa kuya. Makikipamasko ako sa Indo. Hoy, mga tugang 5 minutos ha. Pasensya na kamo, kulang ng oras ta.
Makumantabi ako, Sir Will, na nagkakanta. Sana ngayon. Sa aga na sa ini, kulang pa su listahan ta kang su mga opisyal na nag-file kang COC, digdi po sa probinsya kang Albay. Kulang pa kaya su iba? At kahit wala. Kumpleton ta mo na ini tanganing sa aga, doro-diretso na tasangunyan pa sana su ibang mga munisipyo. Ngunyan pa sana databi masumitir kang su mga nag-file kang COC sa lambang munisipyo, digdi po sa probinsya kang Albay. Aga na lang. Kulang pa ini. Ning maraman ta konsisay sa lugar ta sa mga nag-file, mga aspirante para servidor sa tuyang mga lugar. So digdita naman po muna para mientras natatapuso na sa tuyang programa sa ngaran ni Deputy COP kang Tabaco PNP, si Police Captain Roderick Bino. Aksyon agad. Aksyon agad dyan so problema dyan sa San Vicente. So mga parabala dyan sa tinampo tapos so mga trailer na binibong parkingan. So mga pigjajagingan ni Cons Joel, so pigjajagingan ni Mr. President Bronx Bordeos. Mahirason ngaya. Salamat po sa Tabaco PNP sa aksyon agad. Mga tugang sangaran po ni SM Maestro Nil Adtuon, kasabay tabi dyan ang sa tuyang mga katuwang sa programa yan dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory, si Vice Governor Ate Glendaong Bongao, Cons Irene Morales Pahot, City Councilor Riner Bursi kang Tabaco, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat man tabi kay Boss Bob. Mga tugang, mga kabayan, paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni Manam Edna Barquilla, Ansa indo pong servidor asin taga-Riparo. Saga naman kita magriba ng 7 to 9. Hindi po sa programa Serbisyo asin Riparo. Diyos amigos! Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Sana ngayon Pasko. Serbisyo asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.